belai hambai. Tini chwng Jogdas VC bai khopjak, chini 3 number ward Labar Bagan, chini takhuk, chini YTF primary ni treasury, chini Salomon Rupini, bini buma, thangnai 6 tarik o o swngcharno jaga ri thangkha. Hwnkhe abono twiwi chwng tini bini samungno horsini khainai. Hwnkhe aboni bini horsini samungni bai chwng tini chini je Bri je VC ni wngwi chwng chini TWF, YTF tei parents body phaiwi chwng bini samungno chubanani phaikha, je mansak, je chini chuksak chwng borokno chubanani phaijak tini. Hwnkhe tini borok phai mansak tongo chini TWF ni Vice President district ni chini bukhuk Maya Devi Rupini, hwnkhe tei VC chairman chini takhuk Binoy Rupini, hwnkhe chini social worker chini takhuk Rana Kosong Rupini, hwnkhe TWF Mandai Block Committee ni chini former member chini bukhuk Sangi Rupini, hwnkhe chwng tini je chukjak, je chuktwi je chwng tini borok phaiwi bono family no chwng chubanani phaikha.